Nan tur ta ready, claro, e mixed feelings pasobra nan ta laga famia atras, nan ta cuminsa cu un etapa nobo y e ta spannend, pero mi ta hopi contento pa wak si cu mayoria di nan cu mi a papia cune ta manera ta bisa hopi chill, nan ta ready. Hallo, con bay cu bo? Oh, hallo. Ready to go? Si. Si? Yeah, I guess. Ki bo lo haya mas falta di dje di Aruba? Ami lo bisa mi famia, definitely mi famia. Awe nos tin shen nuebe studiante cu lening y ocho studiante como free movers. Asunto di placa na tempo, esaki ta algo cu ta hopi frecuente, mi ta scuchando cierto studiantenan di aña pasa ke ariba dje tambe. Kico ta e asunto Inana? Nan ta haya nan placa na tempo, pero wak, ora bo manda, si bo manda bo uitbetalings, e peticion pa bo uitbetaling awe, bo no ta bay haya mañan. Nos ta purba den kuater pa seis siman pa prosesá e pago. Nos ta hasié di mayoria biaha mas lihé ku esei. Dus, por ehèmpel, awe tur e studiantenan riba buelo a haña nan plaka. Dus, tur hende tin nan plaka. Mayoria m'a puntra, nan tin kaminda di keda òf nan tin apartment kaba. Dus, that's a good sign. Dus, nan ta bai awe en nos ke hoop ku nos por krea e espasio i lo nesesario pa nos haña nan bèk tambe eventualmente ora nan kaba di studia. Aruba mester traha i nos ta trahando awor akinan, pero por lo general nos tin ku guia mas den e eskohensia di nesesidatnan ku nos tin mester riba merkado. Tawata tin en total sinku diferente workshops pa tur studiante, dus no solamente esunnan ku ta bai Hulanda, esunnan ku ta bai studia na otro paisnan i tambe esunnan ku ta keda Aruba. I e workshopnan tawata di motivashon, zelfvertrouwen i asertividat. I tambe nos a papia di salud mental i kon bo ta deal ku esei i ora bo tin por ehèmpel faalangst, ya, so nos studiantenan ta i e diferensia den kultura. Kiko bo lo haya mas falta di dje na Aruba? Mi famia. Pastechi no? Pastechi tambe. Mi famia, mi amiganan. Obviamente nos weer y nos cultura, shen procent. Pastechi di Niasca. Desea boso hopi éxito. Mi sa ku algun di boso souiso i hopi di boso tin mixed feelings, pero na kaminda boso ta bai wak ku esaki ta bai ta e mihó momento di boso bida. Mi tambe ta un studiante i si mi por refer back na the best moments di mi bida tabata ora ku mi tabata un studiante. Keda kere semper den bo mes. Bo a yega asina leu pa un motibo, bahal bo havo vwo diploma, dus bo a yega asina leu pa un motibo, dus sa ku bo por no laga niun hende bisa bo of laga bo kere diferente, pasobra ku bo por. P'esei bo a yega asina leu. Keda kòrda semper ku bo ta un embahador di Aruba afó, dus komportá bo mes komo tal tambe. Ta positivo, have a lots of fun, mi ta kere esei ta hopi importante, pero kòrda ku e meta ku bo bai kuné. Mayornan semper skucha bo yu, tei pa bo yu, si e no ta bai bon un rato, kon ta bisa, no zundra, skucha, ya, tei pa bo yu. Dus manera ku nos ta bisa, want'é na un manera diferente. Si e no ta bai bon y e ta bisa bo, ma, pa, mi kier bin bek, ta ok. E por bin studia na Aruba y despues ora e ta mas madura por bai bek. Esei a pasa den pasado, e lo keda pasa den futuro tambe.